Io invece vorrei farti parlare, in base a quello che sai o che ti hanno raccontato, della città di Napoli, oltre che della squadra del Napoli. მე მინდა ვიცოდეო რა გელაპარაკეს და რა გითხრესო ზოგადად ქალაქ ნაპოლზეო, არა ფეხბურთზეო, არამედ პირადად ნაპოლზეო. ნაპოლზე მითხეს რომ ძალიან ლამაზი Mi ქალაქიაო hanno detto che è molto bella città და როცა ჩამოვედი მართლა ასე ვთქვათ საოცრება დამხვდა ესეთი ლამაზი ქალაქი მე ჯერ არ მინახავს და მითხეს რომ ფანები არიან ძალიან შეყვარებულები ფეხბურთზე. Quando sono arrivata mi hanno detto che la città è molto bella e quando ho visto è veramente fantastico, non ho mai visto una città così bella e mi hanno detto che anche tifosi è molto calorosi. და როცა გამოდიოდი ქალაქში ყველა ასე ვთქვათ ყველა მიცოდა ვინ იყო და ფეხბურთელი როცა იყო და Quando sono uscita anche dalla città e uscivo anche dalla città tutti sapevano chi siamo e questo è molto importante per me.